set. Isinya guys. Hai guys, hari ini aku mau makan cireng jumbo dari Uma Food. Lihat guys, ini cirengnya segede ini, jumbo banget tuh. Oh ya, ini udah dapat bumbu asin sama bubuk cabenya. Langsung aja kita taruh cabenya. Ayam original. Hati ayam pedas. Hati ayam. Yummy. Yummy. Yang usus pedas guys. Enak. Bener-bener sampai di ujung cirengnya nih guys, isinya tuh.